Bonjour, mes chers compatriotes. Ilo et la diaspora africaine. Voilà, nous sommes le 26, le dimanche 26 mai 2025. Voilà, actualité en Guinée et dans le monde, la diaspora guinéenne. On salminaama on fow. Voilà, haray ko Ilo et la diaspora africaine. Hannde ko dimanche ɗo. Voilà, 25 mai 2025. Haray senndite moƴƴa, en yewtay ɗo toɓɓe seeɗaaje. Voilà, ko yehi e fii actualité men on, e ko yehi fii ko fewndi ko diaspora ɗo. Donc, information avant de commencer, pour la journée d'hier. Donc, je vais revenir en pulaar concernant une sortie du papa de Ousmane Gawal. Je vais revenir en pulaar avec ça. Donc, mi artoya e pulaar e yewtere ko El Hadj Seydou waɗi. E yewten ɗo seeɗa fii muɗum. Donc, haray ɗo en hewtude ko yewtere ko Alhaji Seydou waɗi kon. Donc, mi jonne ɗo information en français. Je vais donner une information concernant, voilà ce qui s'est passé hier. Donc, hier, on a fait le sitting à la place de la République pour le soutien de Aliou Ba, pour lequel le verdict doit sortir le 28, le 28 mai, bien sûr. Donc, nous demandons que, voilà, que tout le monde aille soutenir Aliou Ba le 28. Donc, avant ça, nous avons fait le sitting. Vous avez vu sur, voilà, même sur Kumpital, ça s'est passé. Donc, ça s'est bien passé, en fait. Voilà. Après, ce qui m'a pas plu, moi, ce qui m'a pas plu, après, les gens n'ont pas effectué le déplacement. Le déplacement pour aller à Montreuil, pour dénoncer les poltrons, les traîtres guinéens, les apatrides guinéens qui sont en train de célébrer les acquis du CNRD, ici en France. Donc ça, moi, j'ai pas, par contre, j'ai pas aimé parce que on n'était que neuf personnes qui ont été, neuf personnes qui ont été pour aller dénoncer cette situation. Donc, moi, je dis très bien que je ne suis pas content parce que les gens doivent savoir que nous ne pouvons pas rester dans un pays comme la France, là où les 98% des Guinéens ont demandé l'asile politique, ceux qui vivent ici, et que des gens viennent ici célébrer les acquis de ce gouvernement qu'ils ont fui. Alors que ceux qui ont demandé l'asile politique, on sait que c'est pas tout le monde. On sait que c'est une partie. C'est quelques Guinéens, avec l'argent du contribuable guinéen, qui veulent essayer ici de manipuler les situations, de manipuler les gens. Nous, nous ne pouvons pas accepter ça. C'est pour cela que j'ai demandé à tous les bons Guinéens de venir à Montreuil pour soutenir, c'est-à-dire pour dénoncer, pas pour se bagarrer, pour dénoncer. Maintenant, eux, nous sommes allés. Et eux, qu'est-ce qu'ils ont fait ? Nous, nous voulions tout simplement des images pour dénoncer. Et eux, ils nous ont agressés. Ils nous ont agressés. Et ça, ça va les coûter cher. Ça va les coûter cher. Parce qu'ils ont blessé quelqu'un parmi nous. Ils ont blessé quelqu'un qui a été amené à l'hôpital. Donc, cette personne, c'est sûr et certain qu'il y a un certificat médical. Donc, sinon, nous, nous ne sommes pas partis avec des cailloux, nous ne sommes pas partis avec des armes, nous sommes partis les mains nues. Les mains nues. Nous sommes partis dénoncer parce qu'on va vous traquer. Partout, on va vous traquer. Partout, on va vous traquer. On ne va pas vous laisser. Parce que ce que vous êtes en train de faire, c'est une honte pour n'importe quel être humain dans ce monde-là. C'est une honte. Comment vous pouvez vous réfugier en France et dire que vous allez célébrer les acquis du gouvernement ? Un gouvernement illégitime, un gouvernement illégal. Quelqu'un qui a juré qui a prêté serment et qui ne veut pas vraiment accomplir, qui ne veut pas respecter ses engagements. Vous venez ici, vous voulez vraiment, hein, vous voulez ici célébrer quoi? Vous célébrez que Aliou Ba a été emprisonné? Vous célébrez parce que Foniké Mengué et Billo Ba ont été kidnappés? Vous célébrez parce que qui? Parce que Habib Marwan Kamara a été kidnappé? Vous célébrez tous ceux qui ont perdu leur vie parce qu'ils sont sortis pour manifester, on les a abattus par balles réelles. Vous célébrez ces acquis. Vous célébrez le 1er décembre à Zérékoré, là où ils ont mis beaucoup de monde dans un stade qui a un seul issue de sortie. Il y a eu le scandale là-bas, il y a eu la bagarre là-bas, beaucoup ont perdu leur vie. Plus de 300 et quelques personnes ont perdu leur vie à Zérékoré. Et jusqu'à présent, personne n'en parle. Et le gouvernement a reconnu 56 personnes qui ont perdu leur vie là-bas. Le gouvernement, jusqu'à présent, ils n'en reviennent pas. Pas d'investigation, rien absolument. C'est comme si c'est des animaux qui ont perdu leur vie. Et vous, vous venez ici, vous voulez célébrer tout ça ici. Et nous, nous allons rester les bras croisés. Je dis, même si c'est une seule personne, il va vous dénoncer. Et il aura raison sur vous. Une seule personne aura raison sur vous. Parce que vous ne méritez pas de vivre en France. Partagez-moi ce live, s'il vous plaît. Partagez-moi ça. Vous ne méritez pas de vivre. Vous ne méritez pas de vivre sur le sol français. Ici, c'est un pays de liberté et de droit. Vous ne pouvez pas soutenir des gens qui sont en train de tuer les gens, nos compatriotes, ici en France. Vous profitez du système français et vous profitez encore de l'argent du contribuable guinéen. Parce que vous êtes qui? Parce que vous êtes des prostituées. Donc nous, il faut qu'on vous laisse en paix. On ne va pas vous laisser en paix. On ne va pas vous laisser en paix. Mais nous, on le fera comme il le faut. Sans armes, avec notre bouche et nos pancartes, on va vous dénoncer. Voilà. Donc, hier, c'est ce qui s'est passé à Montreuil. Maintenant, vous qui avez organisé cela, vous qui avez organisé et qui avez agressé à ceux qui sont partis dénoncer, vous allez voir. C'est pas moi, hein. Seulement que vous allez répondre à vos actes. Vous allez répondre à vos actes. Voilà. Moi, je vous avais dit, hein, hier, je vous avais dit, c'est vous qui êtes en train de nous agresser. Nous, on n'est pas armés, on n'a que nos téléphones pour prendre des images, parce que ce que vous faites, c'est illégitime, ce que vous faites, c'est indigne. C'est-à-dire, ce que vous faites, c'est honteux. Vous, si vous n'avez pas honte, vous, en tant que Guinéens, nous, nous avons honte. Nous, nous avons honte que des Guinéens réfugiés viennent ici célébrer les acquis du gouvernement. Nous, nous avons honte à ça. Si vous, vous n'avez pas honte, nous, nous avons honte. Maintenant, là, maintenant, je vais m'adresser au peuple de Guinée qui vivent en Occident. Ceux qui vivent en France, en Belgique, en Allemagne, partout. Vraiment, réveillez-vous. Réveillez-vous, arrêtez de dormir. Le CNRD a mis le paquet, que ce soit en Europe ou aux États-Unis. Pourquoi? Parce qu'ils veulent montrer que Mamadi Doumbouya est aimé. Ils veulent montrer que nous, si nous, nous aimons Mamadi Doumbouya ici en France, si nous vraiment nous sommes bien avec Mamadi Doumbouya, ce n'est plus la peine qu'on vit ici en Europe. Prenons nos clics et claques et rentrons en Guinée. Prenons nos clics et claques et rentrons en Guinée. Ou maintenant on rentre en Guinée, ou on se lève ensemble, on va aller dénoncer cette situation. C'est tout ce que je vous demande. Ensemble, nous allons dénoncer cette situation. Mais cette situation, on ne va plus aller à neuf personnes pour la dénoncer. C'est terminé ça. Ça, c'est terminé. Ou on la dénonce ensemble, ou on arrête. Voilà. Parce que nous, on appelle, on fait des vidéos, on alerte, on dit à tout le monde. Hier déjà, à la place de la République, si tout le monde qui était là-bas, on est parti ensemble pour dénoncer, mais ça allait prendre effet. Ça allait prendre effet. Donc, maintenant, nous, nous sommes partis à neuf. On a été agressés. Voilà. Là, maintenant, vous savez, les choses vont lentement ici. Parce que, comment dirais-je, la plainte va aboutir. Mais ça va lentement. Donc, c'est pour cela que je dis, si maintenant nous, on était une masse aussi, mais vous pensez qu'ils allaient nous agresser? Ils allaient appeler la police. Et en ce moment, quand la police viendra, la police sera, comment dirais-je, entre nous et eux. Parce que nous, nous dénonçons une situation honteuse, une situation inacceptable. Et c'est respectable ce que nous dénonçons. Nous, nous disons que nous ne pouvons pas fuir le pays parce que ça ne va pas là-bas. Ils sont en train de tuer nos compatriotes. Ils reviennent en bas ici, ils donnent de l'argent aux gens pour que ceux-là organisent ça. Et il y a une situation encore qu'on va dénoncer. Ceux qui ont leur famille ici, qui sont des ministres là-bas, on va dénoncer tous vos familles. Tous vos familles. Parce que vous avez demandé l'asile politique et vous êtes en train de tuer les gens là-bas. Donc, ça aussi, nous allons dénoncer cette situation. Donc, il y a monsieur Sadio qui veut intervenir, mais je suis désolé parce que j'ai pas assez du temps. Je dois parler en pulaar aussi pour la situation que je viens d'expliquer pour le monsieur Elhadj Saïdou qui a parlé sur le cas de la justice, sur l'intégration, sur le cas de Ousmane Gawal. Voilà. Je vais parler de ça. Pour cela, j'ai pas le temps. Donc, mes chers compatriotes, d'abord, je remercie aussi, voilà, l'UFDG, l'Assemblée générale hier. Ça a été bien, tout le monde a apprécié, avec le retour de la première dame, Madame Adja Halimatou Dalein Diallo. Vraiment, ça a été un succès. On remercie tous les militants et sympathisants de l'UFDG. Hein, on remercie vraiment Docteur Fodé Oussou, Kalemodou Yansané, hein, Monsieur Konaté, hein, le coordinateur, hein, voilà, actuellement, sincèrement, ça se passe très bien. Tout le monde est content. Maï Khadija, voilà, tout le monde, on vous remercie infiniment. Alpha, Mamadou Alpha Bari, voilà, l'infatigable, hein. L'infatigable Mamadou Alpha Bari. Vraiment, comment dirais-je, vous êtes vraiment des grands combattants. Vraiment, on est vraiment satisfait. Donc, voilà, après avoir remercié l'UFDG en général, je vais encore donner quelques conseils à tous les anciens maires de l'UFDG. Tous les anciens maires de l'UFDG. Je vous conseille, je vous conseille dans toutes les sous-préfectures, vous devez sillonner tous les districts, remobiliser les militants et sympathisants de l'UFDG. Remobiliser, parce qu'il y a beaucoup d'intoxication. Ils ont mis beaucoup dans leur tête que Cellou Dalein ne va plus revenir. Ça, c'est archi faux. Ils ont mis dans leur tête que c'est terminé pour Cellou Dalein. Donc, je sais que c'est le plan de Oussou Falima, mais ça ne marchera pas. Vous qui étiez les anciens maires, levez-vous, sillonnez dans tous les districts. Voilà. Il faut remobiliser tous les militants et sympathisants. Quand je prends le cas de Timbi Madina, sous-préfecture de Timbi Madina, il y a 14 districts. Moi, je pense que l'ancien maire, Monsieur Diao Dumba, doit sillonner tous les 14 districts pour remobiliser tout le monde, faire comprendre tout le monde que l'UFDG a un seul président et que ce président va revenir. Il faut que tout le monde sache cela et que c'est le futur président de la République. Voilà. Donc, il faut que ça soit clair. Donc, c'est ça. Voilà, je suis en live. Si c'est pas urgent. Tu m'entends? Ok, je te rappelle. Voilà. Donc, là, haray on acce hakke musiɓɓe am. Mi yewta seeɗa ɗo e Pulaar, ɗo e mi arde e yewtere Elhadj Saydou nden. Haray ko fii ko feƴƴi hanki kon Montreuil. On anndi ɓay men iwi ko Place de la République, ko sit-in fii Aliou Ba, men buy men tumbondirno ɗon. Hay si ɗuuɗanooka haa, mais kono yonɓe molon. Ɓay ɗum ɗon gasi, hari ko duwanoo ko men fof men yaw Montreuil, ko ɓe parc, ko ɓe wonno organisude ton barbecue fii Mamadi Doumbouya. Fof ko ton duwanoo yaarude. Mais yimɓe ɓen, ko ɗon yimɓe ɓen yaari gooto e ɗiɗo, gooto e ɗiɗo, han men njeenayo waawi yawde. Men njeenayo. Men ari men tawi ɓe ɓe fow, ɓe agresi men. Ko image ji men faalano, menen men armaaki, men yahaali ton fii piiro, ko men yehi ko fii dénoncugol. Meɗen jogii droit dénoncugol leydi ko men windi asile politique ɗon. Ɓe waawataa arde ɗo ɓe jonne mbuuɗi. Fii honɗum? Fii célébrugol wondema Mamadi Doumbouya, laamu wongu Lagine ngun hino kelɗi. Laamu ngun no gollude. Jooni haray on tumaati, haray ko honɗum joƴƴini ɗo windiiɗo asile politique? Haray ko honɗum hatti ɓee ɗoo hoota? Parce que haray on tuma en fof eɗen duwa hootude. Parce que haray laamu ngun weli, ko meɗen weli. Alaa hannde kadi ko waɗen ɗoo dossier fenaande. Ko e fenaande haray wonɗen. Donc haray musiɓɓe an, jamaa on jaɓaali nootaade, men jeenayo men yehi, goɗɗo e amen barminano, ambulance on naɓuno mo, ko on ɗon ɗen yehi waɗoyi, on ɗon ɗen waɗoyi, heɓi certificat médical. So, on certificat médical ɗon non, ko on ɗon ɗen non woni ko portirte plainte. Mais kono haray foy mum, min mi weltanaaki jamaa on. Mi weltanaaki jamaa on. Parce que o combat ɗo, ko fii meɗen en fof. Surtout non jooni ɓe jiiɓi leydi men ndin ton. Jooni ɓe arde non jiiɓugol ko wondiɗen asile politique ga. Ko arɗen heɓuɗen ɓuttu ga jooni ko ga ɓe woni e jiiɓude. Parce que ɓe ƴetti mbuuɗi ɓe naɓiri Amérique, ɓe addiri Europe, partout. On yii hanki kadi Allemagne ko feƴƴi ton kon. Hiɓe waɗi ton soirée fii Mamadi Doumbouya. Ɗo kadi on yii ko o barbecue ɗo ɗen e o soirée mo ɓe waɗno. Soirée on kañum kadi marsano. Ko ɓe woni e heɓude kon ɓura si ɗuuɗi haa ko 70 personnes ɓe woni e heɓude. Mais kono ko yon anndu en duwaaka accude. Enen hiɗen jooɗii ko cuuɗi, yimɓe ɓen alaa yaltude. Enen hiɗen anndi si en yalti, en waawataa heƴude e ɓee ɗoo. Wata en accu non ko meɗen ɓe neutralisa en ton, hay gooto susta yaltude. Ɗo kadi hara en susta yaltude. On anndi ɓe si ɓe fokkitii ɗo ɗen jooɗi, ɗon anndi kon to sutii. On anndi kon to sutii. Si ɓe, ko ɓe fokkiti ɗo kon. Si tawii ɓe marsinii ɗum ɗo, en jooɗike en fanki, ko ɓe fokkiti ko invitugol Mamadi Doumbouya fii yo ar. On faami ko mi wi'i kon? On anndi Mamadi Doumbouya gila nde mo invita ɗo deux fois mo inviteede ɗo ɗen. Men inni so, si tawi tun hawri mo hooli ko lanɗo yo ar. On anndi o suusaali arde. Jooni non si en jooɗike ɗo ɗen non, en salike waɗugol ko dowa waɗeede kon, ko suti ko eɓe inviti mo. Awa haray non min mi haalanay on ɗo ko laaɓi pos. Nodditugol ngol meɗen nodditude. Dartagol ngol meɗen dartaade. Yewtugol ngol meɗen yewtude. Etagol ngol meɗen etaade. Si tawii mo bee waɗaali ko waawi kon, haray wata gooto wullir hay gooto. Haray wata gooto wullir hay gooto. Menen ko men waawi kon meɗen waɗude. Ko men woni e waɗde ɗo kon non hay gooto alaa men yoɓude hay mbuuɗu fii muuɗum. Ko parce que meɗen jogii prise de conscience. Meɗen anndi goɗɗo goo arataa daranoo leydi men ndin. Ko menen duwa daranaade leydi ndin. Ko enen duwa daranaade leydi ndin. Ko ɗum waɗi si tawi hawri on tigi alaa e haaɓude. Donc si tawi non onon on sikki waalagol ko feteere mum fowto, ɗum ɗon ko onon tun faalaa ɗum. En fow meɗen hiɗen faalaa ɗum ɗon. En fow meɗen hiɗen hatongini e fowtagol. Mais si tawi hewti ko tawata ni soobee nanngaama, a duwaaka wiide hiɗa duwa ndaarde ballon. A duwaaka wiide hiɗa duwa ndaarde film. A duwaaka wiide hiɗa yewde ɗo ɗen e goɗɗum. Hiɗa duwa accitude haajuuji ɗin fop fii ɗum ɗo. Hanki si tawno hara en 100 personnes, en yawno tawɗen ɓe ɗon, ɓe timmaano 100 personnes. Si en 100 personnes en yawno dariɗen, ko honɗum ɓe waɗayno en? Ko en dénonçayno han police on ara tawa en ɗon. En dénonçayno han police on ara tawa en ɗon. Min mi inni non, mi weltaaki few, mi weltaaki few, mi weltanaaki jamaa on. On faami? Hanki ɓen ɗon ɗen, ko si tawno hara nun hiɓe wawnoo lan warde, min ɓe warayno lan. Ɓe fow maɓɓe déjà min hari ɓe anndi lan. Ɓe fof maɓɓe hiɓe anndi lan. Ko hakkunde maɓɓe ɗon men ukki mino men jeenayo contre ɓen ɗon fof. Miijitee ɗum. Donc, hawa haray ko yon anndu, c'est-à-dire, soit en fow meɗen en immoto wakkiloɗen, soit haray ko yon anndu ko onon sali wakkiloɗen. Parce que on heɓi ko hikko yeeso. Hara na jooɗagol e ɓaawo téléphone mum tun kadi e wowlugol. Hara ko immagol kadi yaha wona kadi première ligne. Si tawi non on heɓi ɗum ɗon fow on sikki ko sama kala, min ko mi anndinay on non, min hay gooto alaa la yoɓude hay 15, hay mbuuɗu. Mo bee meɗen non no jogii golle mum, no jogii famille mum, no waawi, no woni à l'aise. Voilà. Min hannde si miɗo faala, je suis à l'aise, je vais nulle part. Mi wonay ko an. Je bouge pas. Est-ce on faami? Donc, si tawi en wakkiloto, wakkiloɗen. Si na ɗum, haray ko yon anndu ko onon sali an. En tout cas, min gila nde ma mi fuɗɗi ɗo ɗen, on fof meɗon hiɗon anndi, hay nde wootere, on tigi yiltitoraali ɓaawo. Ko fii honɗum? Hinaa fii mooɗon, hinaa fii, ko fii intérêt général on. Est-ce on faami? Min miɗo anndi, si tawi en accii ɗum ɗo ɗen, haray hannde kadi nafa alaa ko winndantoɗen ɗo asile politique. Onon non ɓe alaa kaydi ɓen, onon ɓe alaa kaydiiji ɓen, on jaɓii ɓe jiiɓii kaydiiji mon ɗin, on ninsay. Onon faalaaɓe déposude asile politique, maa onon déposuɓe habbii résultat, on jooɗike, on salike immagol, yaha dénonça ɗum ɗo, on fow mooɗon on woni yimɓe samakalaaɓe. On fow moɗon on jogike dossier ji fenaande. Parce que ko dossier ji fenaande. Kala mo dénonçaali ɗum ɗo ko fenaande on tigi jokki. Ɗum ɗon mi haalana on. Donc haray on accee hakke mi juutini. Donc mi faalano tun anndingol on ɗum ɗon. Haray non kadi ko hikkitii ɗon kon. Ko samedi, samedi aroowo ɗo. Kamɓe on, hiɓe jogii bus je tati iwooje France to, France ɗo, fii yahugol Belgique. Bus je tati ɓe jogii yahooje. Enen kadi en fow meɗen wallindiren yehen. Yehen Bruxelles. Samedi, en fow meɗen fotte e Bruxelles. Ko ɓe darii wo daroɗen manifesten. Anndinen aduna Allah fow ko fenaande ɓe jokki. Mi wowli, mi wowlitike. Samedi aroowo ɗo, mo bee yo wayno golloowo, yo wayno ƴetta ñalaande nden. Accitee ɗii haajuuji men, yehen daroɗen. Hay gooto arataa waɗana en ɗum ɗo. Mi torike on, anndee wondema ɗum ɗo ko ko duwaɗen waɗude, ko obligation meɗen. Marɗo kaydi e mo alaa kaydi. Onon non ɓe alaa kaydi ɓen, ko ton duwaɗon taweede, ko onon duwa hikkaade yeeso. Parce que ko onon ko fii dossier ji mon ɗi wonaa jiibeede, parce que onon on hettaali taw hay kaydi. Hiɗon faalaa kaydi ndin. Donc, ɓee ɗoo ɗe non no ari wiigol, gouvernement ko wonɗon dogude ton kon, ɓen ko fenaande, ɓen no gollude. Awa haray min mi anndini on, en fow meɗen ɗen duwa wakkilaade. Voilà. Samedi aroowo ɗo, tout le monde à Bruxelles. Voilà. Donc, aren non e nde yewtere ɗo. Ɗo ɗen ko El Hadj Seydou Baben Ousmane Gawal waɗi ɗo yewtere. Min non nde yewtere ɗo, miɗo faala en jentito nde. Et puis, e hoore needi e teddungal, jaaboɗen ɓe mawɓe men ɗo. Parce que vraiment, a anndi goɗɗo wonde no waawi sikkude hara no jogii goonga. No hawni quoi. O sikka mo jogii goonga, hara o alaa goonga. Donc, mais, wonno no gasa hara si tawi ɓe jentitike kamɓe tigi, e hoore kadi ko ɓe, ko waɗete yewtere maɓɓe nden kon, wonno no gasa kamɓe tigi ɓe faamay. Donc, jentitoɗen. Ɓee ɗoo ko ɓe yangi jawle mum bonna fii makko. Ɓee ɗoo fow ko fii yo en foolu. Ɓay non en foolaali laabi tati, o acca ndaaren si heɓata goɗɗo ko foolina en hetten. Seeɗa e ton hoy yangi men kin. Ko ɗum woni hakkilanki min. Min naali ɗon ko forcé. Hatta si ɗo fottana kadi wona kadi. Donc, kamɓe ɗoo déjà ko ɓe wi'i, El Hadj Seydou, kamɓe ko ɓe inni Alhaji Sellu. Ko fii Alhaji Sellu ɓe woni e wolde ɗoo. Alhaji Sellu yehi élection ji laabi tati, gañaaki. Jooni non, Alhaji Sellu yo ndaaru yangi yimɓe ɓen. Ko yimɓe perdi jawdi mum, wonkiiji mum. Jooni ndaara kadi iwtirɓe ɓaawo ɓen, ƴetta parti on jonna ɓen ɗon. Ko ɗum ɗon woni yewtere maɓɓe nden ɗon. Donc, jooni non, juste o parti ɗo. Kamɓe ko hombo ɓe proposi fii yo Alhaji Sellu, fii yo remplace Alhaji Sellu? Ko ɓiɗɗo maɓɓe on. Parce que ko ɓiɗɗo maɓɓe on, c'est-à-dire la Guinée fow, ko ɓiɗɗo maɓɓe on inni no faala remplacude Alhaji Sellu. Hay gooto townaali junngo. Donc, min mi sikkuno ɓe mawɓe men ɗo, ɓe ɗo hiɓe woni très mal placé fii wi'ugol yo Alhaji Sellu ndaaru goɗɗo goo. La Guinée fow wi'imi, ko ɓiɗɗo maɓɓe on tun wi'i no faala remplacude Alhaji Sellu. Sabu ɗum ɗon tun, an en tant que baaba, hiɗa doit fankude. Ɓay haray beteke ko ɓiɗɗo ma faala remplacude, goɗɗo goo faalaaka. Hay gooto townaali junngo sinaa ɓiɗɗo maɓɓe on. Donc, si tawi non jooni hawri jamaa on hinaa ɓiɗɗo maɓɓe on faalaa. Ɓiɗɗo maɓɓe on ko parce que hino tawti laamu ngu anndanɗaa hoore maa ni, hingu utilisude ɓiɗɗo maɓɓe on fii jiiɓugol président parti on, fii jiiɓugol parti politique on. Jooni kamɓe non ɗo, o leyɗo non jooni yo ɓe wallito jamaa parti maɓɓe mo ɓe wonno e mun on, mo ɓe woni e mun on, o ley ɓe wallito parti mo ɓe woni e mun on, si tawi ɓe yiɗi parti on, ko ɓe wiide jooni yo président on accitu jonna goɗɗo goo. Ɗum ɗo non, kamɓe tigi si ɓe miijitike, ɓe taway ɓe waɗaali ɗo faamu. Parce que sabu ko, si tawno hara ko ɓiɗɗo goɗɗo goo lanndino, hiɗa waawi sa immaade defanda on tigi. Inna, "A, on ɗon kañum kadi tanten mo ndaaren." Kono ɓiɗɗo ma reedu yo taw ko on ɗon faalaa jiiɓude. Hannde ko la Guinée fof o woni e jiiɓude, na hay parti on tun. Ɓiɗɗo maɓɓe on no jiiɓude la Guinée fof. Kamɓe ɗon, hiɓe ɓe yaltude non, ɓe inna, hiɓe encouragini ɗum ɗon, hiɓe souteni ɗum ɗon. Ɗum ɗon non, min, pour moi, c'est une erreur. Continue. Dina hikka, kono accira ni hannde kadi o terto parti o. hakkillo, accana woɓɓe. Si ɓe, woɓɓe, mi nani woɓɓe nani, ah, ono faala parti o sinca hoore mum. Présidentiel sinca parti dey. O waru tawi parti sincaɗo. O jonna. Kan kadi waawi jonde goɗɗo. Ma e portaade goɗɗo ko ara. Hay so jonnaade naamo faala on addi, adda. Kono ɓe jamaa on suɓi wo adde. Kono non, parti wona o sincuɗo on tun gattamo laamaade. So wonaa ɗum buyno ka parti ɗo, fewndo men wonno ko wiyeteno opposition fewndo général Lansana Conté, ko menen wonano e fiide waɗede gaz, ko menen wonano e felede, ko ɓiɓɓe men raɗa e leydi ndin, dogi leydi ndin, yehi ɗaɓɓoy ka janngoya. Bone Allah e ñaande laamu ngun on tuma. Kono ko ɓen wonnooɓe e ɗum, ko ɓen laami men ka UFDG kadi. O yi ɗo, ɗo, iɓe faala anndinde jamaa on wondema président Cellou fewndo wonduno e gouvernement Lansana Conté on, kamɓe wonno hollude njaggu. Wo hannde ko kamɓe kadi laami en, ko UFDG. O yi non ɗo, Alaaji Saydu ɗo on faayi. Parce que o yi ngu laamu Lansana Conté, ngu eɓɓondira e laamu CNRD. Laamu Lansana Conté, hay si ɓe holli njaggu. Laamu Alpha Condé, hay si holli njaggu, nanda e laamu CNRD. Ko ɗo non woni onon mi sikki tun, on zapu, ma ɗum, on faami, on yejjiti. Awa annde hannde ɓiɗɗo mon on Usu Falima. Ko laamu bandi o wondi, hay gooto fotanaa ɓe. C'est-à-dire ko pinka ɓe ƴetti, ɓe yehi ɓe delosi lanɗo jooɗornooɗo njaggu. Mo yimɓe ɓe wonnoo contestude. Kono hinaa waɗɗo coup d'état de. Voilà. Ɗum ɗon, c'est un point très important fii on faamu. Onon so on sikki, on eɓɓindira e laamu Lansana Conté, e laamu CNRD, hinaa gootun dey. Mamadi Doumbouya, mo Usu Falima woni e soutenude on, mo onon baabe makko wonɗon soutenude on, ko ƴiiƴan. Fewndo ɗo ɗen ni, hay si innaama ɓe yari ƴiiƴan, yo henan on. Tellement ko ɓe moddi ƴiiƴan. Donc, si tawi non on inni ko ɗi laamuji ɗo wonɗon eɓɓindirde, on faayi. Et puis kadi, fewndo Lansana Conté, haa hannde hari sifa ngun njaggu ɗo waɗaali. Lansana Conté awa hay si holli njaggu, haa hannde o fermaali média. Déjà médiaji ɗin ko kanko créé ɗi, ko kanko acci ɗi, ko kanko jonni licence ji médiaji ɗin fof. Médiaji ɗin fof ko fewndo Lansana Conté. Hannde, ɓiɗɗo mon on no tawa e laamu fermuɓe médiaji Gine ɗin. Ɓiɗɗo mon on woni porte-parole jooɗiiɓe, c'est-à-dire wone sokude sifa Aliou Ba. Jooni non, annditon non ko ɓiɗɗo mon on woni première, c'est-à-dire kanko woni porte-parole gouvernement on. Donc, kanko, ko kanko ɓe woni e utilisude. Onon on wallitaaki mo fii yo yaltu e ɗum ɗo. Hiɗon ɓurtude mo enfonsude. Ko ɓiɗɗo mo reedu. Miijitee ɗum ɗon, miijitee moƴƴa. Onon, fii wallitagol mo, hiɗon wiide ko fewndo Lansana Conté njaggu woodunoo. Fewndo Lansana Conté njaggu woodunoongu ngu. Njaggu haa hannde gila 58 Lagine sertaali e njaggu. Kono non, no yeyti mili. Hino woodi différence. C'est-à-dire hannde ko Lagine fewndii ɗon, laamu CNRD ngun, ko goɗɗo suusataa wolde goonga. Ko honɗum Aliou Ba waɗi si o soka? Ɓay onon hiɗon anndi ɓiɗɗo mon sokaama. Fewndo ɓiɗɗo mon on Usu Falima soka. Est-ce que fewndo Usu Falima soka? Est-ce que ko hombo woni on yewtidaali fii yo yaltu? Ko hombo woni UFDG daranaaki fii yo Usu Falima yaltu? Militant e sympathisant fof immi dari fii yo Ousmane yaltu, parce que ko njaggu. Onon non, hiɗon anndi non, Aliou Ba haa hannde hewtanaali CNRD ko Usu Falima hewtanno laamu Alpha Condé. Ko Ousmane Gawal darinoo inni wo, lanɗo kadi no, lanɗo kadi si waraama kadi no dagi, lanɗo tooñoowo. Parce que yimɓe ɓen no wareede, donc si lanɗo on kadi waraama no dagi. Haa hannde goɗɗo nanaali, haa hannde goɗɗo nanaali Aliou Ba no wowli lanɗo on ko déplacé. Aliou Ba ko yewtereeji moko ba tun o yewti, ko faamoto, ko nanoto. Hannde hiɓe jogii mo ton, hay fus o waɗaa ko boni. Onon hiɗon defandude nguu laamu ɗoo. Onon Onon on ɗon defandude ngu laamu ɗo. Abbi oɗo ɗen, mi walla mo quoi. Parce que, voilà. Ayo annda ko faala. Donc, onon hiɗon defandude ngu laamu ɗo. Si tawi non hawri, si tawi non hawri onon, on wallitaaki, hein? On wallitaaki, comment dirais-je? On wallitaaki Ousmane. Ko hombo wallitotoo mo? Ko onon duwa mo wallitaade. Donc, awa fewndo ɗo ɗen ni, on duwaka eɓɓindirande mo laamu Lansana Conté e laamu CNRD. C'est-à-dire, Lansana Conté progressivement. Lansana Conté, ko hombo remplace no? Ko Sékou Touré. Laamu Sékou Touré. Donc, en waawata no heɓude, on tumaati hari hay démocratie alaa. On tumaati hay multipartisme alaa. Ɗum ɗon fof non ko e hoore laamu Lansana Conté heɓuɗen ɗin akiiji ɗon. En heɓi libertéji seeɗa, han en hewti 2000, han en hewti ɗo ɗen. Donc, jooni non, ko heɓuno ɗen kon fof fewndo Lansana Conté, ɗum ɗon fof en perdi jooni hannde, fewndo laamu ɗo ɗen, ko ɓiɗɗo mon on tawti ɗo, en perdi droit, liberté men on fof en perdi. Hannde goɗɗo susta wolde goonga. Honɗum soki Habib Marwan? Ko honɗum soki Habib Marwan? Ko honɗum soki Habib Marwan? Miɗo sikka hay fuy ka. Ok. Donc, jentitoɗen. Kadi no feƴƴa. No kono no yallondira, no accindira ɗum. Donc, mo waawi, si mo faala hikka kadi wongol candidat yo won. Kono non, yo accir ni parti o, accita yimɓe parti o. Hannde kadi, ɗum ka hakkillam. Awa, si mi faami, aray ɗon tawti e feere wi'unde wonde yo président Cellou wonu président d'honneur e parti on. Haray no wondani mo e teddungal, no wondani e parti on nafa. Teddungal ngal, président d'honneur, ko kanko hikki e président on si président feƴƴi. Jooni non, fii yo Cellou wonu président d'honneur, ɗum ɗon ko onon e Usu Falima, ɗum ɗon arrange. Menen ɗum arrange amen, menen militanɓe ɓen. Menen ko men faala, ko e président Cellou ardo parti o. Menen si ko laabi ɗiɗi, laabi tati, laabi 10 ye élection, mais ça nous, c'est-à-dire menen ɗum ɗo menen na haaju amen non. Menen ko men inni président amen on, ko président Cellou Dalein Diallo. Jooni non, Usu Falima, si tawi hawri kadi, c'est-à-dire si tawi hawri kadi justice on inni yo intégré ko nder ɗuma, menen men haajaaka e ɗum. Men waawata ƴettude sifa on ɗon, men inna men naaday e nder parti amen o. C'est pas possible. Déjà kanko ko perturbateur jo. Himo jogii poste ministériel. Au lieu de himo jokka golle makko ɗen, himo faalaa jiibude parti on. Parti moƴƴinɗo mo on. Ko on o faalaa jiibude. Jooni ko honɗum ɓuri hulɓinaade kadi, onon kadi baaben makko hiɗon arde soutenir mo ɗon publiquement. On anndi ɗum ɗon no hulɓini. Donc, awa haray non, menen ko men toroto on, Alhaji Saydu, accide men e Usu Falima. On anndi goɗɗo, himo waawi wiide, comment dirais-je, himo waawi wiide ko makko, ko ɗum ɗo o waɗata ton. Kono ko jamaa on fof hawti ɗon, ɗum ɗon o waawata. Forcé alaa ɗon. Donc, menen anndi si tawi Usu Falima tawtay men e si tawtata men. Justice on, yo ɓe wowlu ko ɓe faala. Ɓay menen ko e nder parti politique men woni. Sariyaaji no woodi. Statutji no woodi. Kanko Usu Falima, men faalaaka mo ton hannde, men faalaaka mo ton janngo. Meɗen anndi ko faalaa kon, onon tigi hiɗon anndi ko faalaa kon. Président Cellou Dalein Diallo, o wonata président d'honneur, si tawi ko ɗum faala ɗon, yejjitee ɗum ɗon. Voilà, yejjitee ɗum ɗon. Menen ko président amen on non. Voilà. Onon si tawi onon on yiyaali wondema hay gooto ko remplaça mo, sina ɓiɗɗo mon on. Menen men yiyaali ɗum taw, men yiyaali. Menen men yiyaali ko Usu Falima ardi UFDG, men yiyaali ɗum ɗon. Si tawi onon on yii ɗum ɗon, c'est que ittee ɗum ɗon e hakkille mon, parce que waɗata. Militant de base, hara na militant ɓe ƴetteteeɓe, soodee ɓen, prostitué ɓe ɓen, jonneteeɓe mbuuɗi, ɓe Usman jonnata mbuuɗi, waɗa ko o faalaa kon. Hinaa ɓen ɗon de mi inni, ko militant ɓe ɓe soodetaake ɓen. Militant ɓe jogiiɓe conviction. Militant ɓe ɓe anndanɗaa hoore maa nii, gooto waawataa ɓe jippinde, gooto waawataa ɓe changude, gooto waawataa ɓe manipulude. Annduɓe ko faalaa. Président Cellou Dalein Diallo, en tant que himo darii, mo daditii, mo inni wondema mahen, jamaa on jokkay. Ɗum ɗon on hay si on tampinaali hoore mon. Hay si on tampinaali hoore mon. Onon non, buy mi nanii no wowla fii wondema si tawii hawri congrès waɗaama ɗon, Usuf Alima o aray forcé, o arday e huissier ɓe, o waɗay nii e nii, o wattiray nii e nii. C'est-à-dire, min pour moi, jaraa sa hiɗon wowla ɗum. Usuf Alima kanko tigi mo anndi, himo anndi militant et sympathisant de l'UFDG. Himo anndi ko siège ɗon, o waawataa arde ɗon, o waɗa ɗon ko faalaa. Kanko tigi Usmaani mo anndi ɗum. Si tawii non jooni hawri ko gere o faalaa, mais yo démissionu ministre makko on o ara. Yo démissionu o ara. Si tawi kadi ko en tant que ministre o ari, fof e mum o heɓataa goonga. Si mo faalaa non, o arday e warooɓe yimɓe. Ɗum ɗon on gooto accantaa mo ɗum. Onon wiiɓe wondema yimɓe maaya ko, si fof maayay, fof maayay. Est-ce que on nani? Si fof maayay, fof maayay. Usuf Alima e CNRD on, si tawi ko ɓe faalaa ko yawgol wara jamaa on fof, yo ɓe wara jamaa on fof. Onon non sikkude ko Usuf Alima, goɗɗo no fijiray naadugol mo e nder o parti. Hara CNRD on kamɓe woni hombo? Hara justice la Guinée on ko kamɓe woni hombo? Ko ɓe waawi ko waɗugol sariya on, si ɓe waawataa ɗum ko haaju maɓɓe. Si tawi yehi haa ndaari tawi ko kamɓe tigi ukkindirta yimɓe ɓen, fii yo yimɓe ɓen wardu. Mais on tumaati haray justice kadi no woodi hara naa la Guinée tun. Justice no woodi hara naa la Guinée tun. Ɓay haray kamɓe ɓe sikkude naa e aduna on ɓe tawa, on tumaati ɓe anndinte ko e nder aduna on ɓe jeyaa. Ko ɗum woni sifa ɗum. Min ko hay fus mi hulaa. Ousmane Gawal, si tawi hawri mo hooli hoore makko, yo ar ɗon ɗen o inna wondema en tant que ministre, o aray ɗon ɗen o wona ɗon candidat. Hay gooto faalaaka mo. Hay gooto tawtata, hay gooto jaɓantaa mo ɗum. Personne. Si ɓe faalaa non ɓe arda e non e char de combat ji ɗin fof, hay gooto jaɓantaa ɓe ɗum. Honɗum woni sifa ɗum? Si ɓe waray, yo ɓe daw kisa. Ɓe ara ɓe fuɗɗo wargol fop. On tumaati ɓe annday si tawi hawri ko kamɓe jeyi yimɓe ɓen. Honɗum woni sifa ɗum? Ara ko goɗɗo, hinaa yaltugol dey ko kene yaa manifesta, ko nder suudu on tigi. Inna waray on tigi. Mais en mbaw non hiɗon hooli quoi. En mbaw hiɗon hooli ɓe kamɓe ko ɓe kulle quoi. Goɗɗo yaltaali e manifestation, naata ko nder suudu mum, organisa ton congrès mum on. Woɓɓe ara ƴetta pinkaaji ara inna waray ton yimɓe. Yo ɓe ar ɓe wara. Non, c'est même pas la peine quoi. Ka ordre présidentiel ka ɗumaani. Vice-président ɓe ɓen ko ɓaawo makko iwtirta, kanko président d'honneur. Donc, si feƴƴi président, ko président d'honneur. Fii kala o tawetaake e wotanteeɓe ma suɓeteeɓe ka cadre ji candidat, député, conseiller, maire, ko so Allah ɓe tawetaake. Kono non, ka présidence, ka parti, ka teddungal, si feƴƴi ka président ko kanko, si vice-président en jokkita ɗum. Donc, so waɗaama ɗon, ko ɗon, yo Allah hinne yaafo Alhaji Mamadou Ba, Banque Mondiale, ko ɗum o jaɓunoo o woni. Harle goɗɗo forsaama. O noddi Alhaji Sellu, o inni, "Ha, o suka ɗo miɗo tañini darja makko kan, e faamu makko on fewndo ɗo." Voilà, en acciray ni sax, parce que c'est même pas la peine quoi. Alhaji Ba Mamadou non, mo ɓe woli ɗo fii mun on, on ɗon ko wiino jama Lagine on kon fof, laaɓi pos, hay gooto, hay gooto o décevaali. Ko innuno jama on kon Sellu no wondi, Sellu no wondi e mum. O innuno Sellu no mari expérience. Sellu kadi no andi no gouvernement yarata. O inni Sellu no jogii jikke. O inni Sellu ko responsable jo. Sellu ko wiino Sellu kon fop, Sellu no tabintinni. Haa jooni goɗɗo yaltaali e mum. Haa jooni goɗɗo yaltaali e mum. Donc, haa jooni Sellu no darinoo ko dari. No woni ko woni. Ko hombo yalti e combat on? Ko ɓiɗɗo maɓɓe on. Ko ɓiɗɗo maɓɓe on. Hein? C'est-à-dire ko ɓiɗɗo maɓɓe on yalti e combat on. Sellu Dalen a jooni no continue combat mum on. Kamɓe non ɓiɗɗo maɓɓe on, ñanden o darike ɗo e Libéria, o inni o kanko hari déjà laamu arnoo ngu o tawtay. Kanko on ari o haaɓi. O gayni combat kanko. E kamɓe kadi ɗo ɓe inni wo ɓay tun Sellu, élection ji tati ɗum ɗon feƴƴi, jooni hannde kadi ko yo yaltu. Mais menen ɓe men anndi dartiiɓe han heɓi laamu ɓen fow, hinaa élection ji ɗiɗi maa tati tun ɓe jokki han ɓe heɓi. Han? Donc, sa ndaari wano Abdoulaye Wade, ko dartiiɗo, mi anndaa élection ji jelu si o heɓi laamu. Alpha Condé, ko élection ji jelu o perdi si o heɓi laamu. Kamɓe ɗo ɗen wo jooni ɓay tun hewti non jooni non tour mo anndanɗaa hoore maa ni, hewti ko laamu ngun heɓotoo ɗon. Parce que hiɓe anndi Lagine fop hino anndi. Alaa mo Sellu darodata élection. Hiɓe anndi ɗum ɗon. Te hiɓe anndi kadi kala wujjituɗo Sellu élection, hiɓe anndi ko hikkii ɗon kon. Donc ɗo non ɓe faalaa non ƴettude pagaye ɓe waɗana en ko parti. En jaɓataa ɗum. Ça ne marchera pas. Guinéeɓe ɓen fof non duwano salaade ɗum ɗon. Hinaa hay ɓe UFDG ɓen tun, hein. C'est pour vous dire quoi. Donc, awa haray non, Alhaji Seydu ɗo, haray ko waajotoɗen ɓe, ko torotoɗen ɓe, ko ɓe accidu en e Ousmane. Kamɓe ɓe heɓii mo, ɓe waawii mo ne'ude haa o njanɗi. O arii UFDG. Ko Sellu Dalen hollindiri mo e jamaa on. Ko sabu Sellu Dalen Ousmane Diawal heɓi riguma. Si mo jannguno, hari aduna on anndaali ɗum. Si mo marno expérience, hari aduna on anndaali ɗum. Ko ko o bakondiri e Sellu, yimɓe ɓen anndi mo. Ko ko o bakondiri e Sellu, o waɗa gorko suusay. Gila ndema non ko o sertuno e Sellu, hannde ko ministre, kono no way wa wujiiɗo soɓe. Hannde Usu Falima, himo way wa wujiiɗo soɓe. Personne n'en veut. Hay gooto. Hay gooto haajaaka e makko. A innataa ko ministre jo. Min ko hay tiiradugol e makko foto lan hersi. Mi suusata, mi waawata. Je ne peux pas. Parce que haray mi jippini hoore am. C'est-à-dire, haray mi jippini hoore am. Donc, voilà. Younoussa me demande, connaissez-vous monsieur? Non, non, non. Mi anndaa monsieur Kola Baldé. Mi anndaa mo. Mais j'ai vu, mi yi'i intervention ji makko, monsieur Baldé. Mi yi'i intervention ji makko ɗi, mais je le connais pas. Donc, comment dirais-je? Usu Falima. C'est-à-dire, kanko ko ministre, mais mi innuma sabu makko ministre mettiti yimɓe ɓen. Personne ne veut être ministre à cause de Usu Falima. Personne. Tellement que il a déçu le monde. Tellement il a déçu le monde. Ko mi innuma neɗɗo on ayna e wujiiɗo soɓe. Il est en train de tout, c'est-à-dire, ndaaru, waɗugol, yaltingol vidéoji, aybingol président on. Ado ɓe expulsude mo ko parti. Pendant mi anndaa plus de combien de mois, himo yewde ko médiaji, himo aybinde parti on. Himo aybinde président on. Ɓe ƴetta décision, hari on tumaati honto baay makko woni? Hanno ɓe yeeto mo yo accu? Sariyaaji no waɗa, sa defandata parti on. Si tawi hawri a participata, a defandata, ko aybingol tun wonɗa, hannde kadi c'est fini. C'est-à-dire sariya on hannde kadi no rewi e hoore ma. Hiɗa waawa expulsede, rien, ko an yaltini hoore ma. Donc si tawi ɗum ɗon no waɗi, lanni, haala alaa ton. Kanko tigi hoore makko, o darino, alaa ko o wolanaali Bawuri. Hiɗen anndi en fow. E jara hiɗen fillito. Kanko tigi. Jooni non ɓay hewti tour makko on. Jooni ɓay hewti tour ɓiɗɗo mon on. Jooni hannde kadi fii ko ɓiɗɗo mon on waɗno Bawuri kon, ɗum ɗon ko yo jamaa o yejjitu. Jooni onon ɗo ko yo oɗo ɗen, kanko ko yo imposé. Lagine fof ko Usu Falima tun towni junngo inni no faala remplacede Sellu Dalen. Ɗum ɗon kadi o démissionnal taw ko ministre. Déjà himo tooñude. Déjà himo tooñude Lagine fof. Parce que o doit ka wowlude en tant que démissionnal, en tant que ministre. Donc, ɓay non nayi en perduɗo tan, accire ni, parce que menen ko Sellu woni, menen ko Sellu men anndi. Si tawi ko laaɓi 10 woni candidat, c'est pas votre problème. Menen ɗum ɗo meɗen faala. Menen en tant que Sellu no faala, meɗen faala. On faami? En tant que Sellu no faala, meɗen faala. En tant que Sellu veut, nous voulons. Laaɓi? En tant que Sellu veut, nous voulons. En tant que Sellu no faala, meɗen faala. Voilà. Donc, musiɓɓe an, faalaaɗo wo, yo sorto. Faalaaɗo gere wo kadi, yo yahu ko siège ton, o heɓay gere. Parce que les gens ne vont pas se laisser faire. Ça, au moins, c'est clair. Donc, voilà. Haray on jaaraama on fow mooɗon. Ko ɗum addunoo lan ɗo hannde. Voilà, haray wata on yejjitu Bruxelles, samedi aroowo ɗo. Ton yejjitu. Donc, mi goɗɗo no lanndito ɗo, ce qui s'est passé à Montreuil. Ce qui s'est passé à Montreuil, vous allez le savoir après. Voilà. On va rien expliquer. J'ai déjà expliqué au début. Si tu veux, tu reviens sur la vidéo, tu vas écouter. Mais ce qui est sûr, le combat continue. Voilà. Haray, merci beaucoup. Merci à tout le monde. Voilà. Oumou Dimo, merci. Merci beaucoup. Voilà. Merci à Younoussa, merci à Alpha Oumar. Voilà, Alpha Oumar Bari. Merci à vous tous. Voilà. Et à très bientôt. Voilà, et à très bientôt. C'est ça. Samedi, tout le monde à Bruxelles. Voilà. On va traquer les, comment dirais-je, les poltrons, les traîtres, ceux qui ont demandé l'asile politique et en même temps, ils veulent profiter du système ici et là-bas. On va les traquer demain. Merci à vous tous, merci pour le cœur et merci pour les partages. À très bientôt.